Jotono no khulungkha jotono no ato ano sini baina ani sakhamya belai khe Koktwma wnglaijak Tabuk bohokni Bemar bisi to balogeko prai 8 din hai tongkha Tabuk belai problem moklai tongkha ambagi nong thani ang ma phekhe joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa subadi ang belai bipoto klai tongkha tamni hingke joto borok no saimano hamya klai khangke joto no rangri ni bepar bithi sanani doktor naijakmani belai kosto ongoi tongkha yago rang khopsakano kwrwi ajina lama kwrwi fungai ke nokhor kese ajinani ma hai keba ta rang khopsakano kwrwi abon bagai norong thanio khulumui yak jore ang khoijao ano kisa subaju khaijabadi norong ni chuba mungbai ang ani saksori hamai paima hingkeba belai hambai yago rang kwrwi ni bagai norong thani ang chuba musano but joto borong siu ang bo hai ke samung khai hardwork khai abo ani thani ang kono line kwrwi cholina lama kwrwi abon thani no doctor naijana bagai borok baire refer khai reka but ang ani yago rang khopsakon kwrwi abon thani nong thani sano sungbo jotoni thani no sungbui hamya rok sungbo tubalayo thanglayo but norok butung ano kisa chuba kangke norok ni chuba mungbai ang kisa hamai phaima hangaba ani khao tong thoga no hiyang norong thani abono chuba mung sanjao ta hambai jotono kisa misa khasa khoni ke chuba we ano hamri ro thowe nong hamri bai ang tasha samung khaida mano tiprasa rong bagai odo khani bagai sangmadik buno nugya nung uja mano obono tai tonge hambai ang bisi kok seme lengo